Hello loite ho, tuni hin The Captain kiti Chinese film hi ana sei u hite. A film kipat pat chun Chungking China apat a vanleng khat Lhasa Tibet mun jon in achen ahi. Hiche vanleng tol chu ahile Captain Liu le co-pilot Kai ahi. Amani hin a vanleng tol lhon hi sangtah a tol lhon jeh hin chingthei tah in atol lhon in ahi. Meibol hon vanleng sunga tou ho ana suh kichat jeh chun sangtah in atol uvin ahile phat chomkhat jouvin vanleng malanga glass chu ahung keh tan ahi. Hiche pet chun Captain Liu in akinna thei chan in emergency in vanleng che le vah le ve ho kom in asei tan ahi. Operator pa in Captain Liu thusei chu ana jah toh masangin vanleng maiya glass chu melse tah in ahung keh lha jing tan ahi. Hitia ahung keh jou chun hui ahung hat phat in Hu in co-pilot Kai chu ajom in amalanga lengdoh ding akisa tan ahile, hiche pettah chun Captain Liu in atouna adalhah in co-pilot chu ana tuh in ahi. Scene ahung kikhel in vanleng tol a ache masang a hin Captain Liu hi akisil in, hitia akisil pettah hin heilouva um exercise hi ana bol in minute 5 chan ana jou in ahi. Captain Liu vanleng tol a ache ding masang hi, hiche ni hi achanu birthday ahi jeh in, achanu koma kahung kile teitei ding ahi tin asei in ahin dalha tai. Chujouvin cabin crew ho lungnom tah in ahung uvin airport langa vanleng a chena dinga thil asutoh pan tauvin ahi. Captain Liu toh kitho ding co-pilot Kai jong akimu in, midang vanleng tol Wang kiti khat jong akimun ahi. Hitia amaho ache masang u hin weather le achena ding lampi ho chu asutoh uvin ahi. Hitia amaho akipatdoh masang u chun cabin crew ho le co-pilot le captain ho chun asunga thil um ho chu avetom uvin ahi. Cabin crew ho chun nehthei bu kiti, oxygen mask kiti ho pha pha hinam tin aveuvin, phat chomkhat jouvin passenger vanleng sunga tou ding ho jong chu ahung lut pan tauvin ahi. Vanleng sunga attendant ho khat chu pasal khat in noise tah in ana houin ahi. Na phone kitha in, atile, khatpa hi internet celebrity ahi jeh hin, ama hin adeidei nei bol kigo in ahi. Chuin Binan kiti cabin crew a natong nu toh chun khatpa chu akihou tai. Phat chomkhat jouvin vanleng in airport ahin dalha in, boina imacha umlouvin ahung lengphei tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin vanleng sunga tou dan chu ahung hahsa in ahi. Hiche jeh hi ahile, weather ana kikhel jeh hi ana hi dan ahi. Chuin, Captain Liu in vanleng traffic control ho koma themkhat lensang theina dingin ana seiyin ahi. Ajeh chu, alen u phat le asuboi hi meibol ho jeh ahi ahi. Vanleng sunga tou ho lungnopna dingin flight attendant ho chun akipapana diu lungnop nopna ding abol uvin, vanleng chu ahung lengsang phat in boina imacha ana um tapoi. Hitichun Captain Liu le co-pilot Kai chu akihoulim lhonin aumdan hi Captain Liu hi sepai jong ana pangkha ahi. Hiche pettah chun vanleng mai langa glass chu ahung keh pan tan ahi. Thil umdan ho ana dih theilou amanin ahin het phat in flight traffic ho chu akihoupi in ahile akihoutoh masang uvin vanleng mai glass chu ahung keh jeng tan ahi. Hiti ahi phat chun co-pilot Kai jong chu pam langa huin alhohdoh kigo tan ahile, Captain Liu jong chun ahitheina chenin co-pilot Kai chu ana kithopin, hiche pettah chun ajet lama engine kipei khat jong chu ana pohkeh tan ahi. Vanleng sunga tou mi 119 le crew member mi ko ho thi le hin hi Captain Liu khut a ana um tan ahi. Vanleng amalang kot ana kihon lou jeh hin ipi sia ipi boi ham ti chu asunga tou hon ana hetapouvin ahi. Ahung kipatdoh uva meibol jeh a hui nundan ana kitoh lou jeh a genthei in ato tobang chu ahi tin amaho jong ana umuvin ahi. Chuin vanleng chunga tou ho chu seat belt kibol dingin asei tauvin ahi. Binan le Wang in hitia chu amalang kot chu ahon kigot lhon le koimachan ahin donbut lou phat in meibol jeh a boina ana to ho chu hitalouvin thil chomkhat um ding ahi tin ahin he lhon tan ahi. Co-pilot Kai chu alengdoh leu kigo tan ahile, hiche pettah chun Captain Liu in ahitheina chenin ana kithopi in, hitichun ama seat a ahung nungtouvin thil ho chu ahin control kit in, operator ho toh kihoumatna thei dingin ipi ipi ham ahin bol pan kit tai. Mol chunga leng ahi jeh u hin amaho hi seithei louvin, ani accident a le mol chunga hin ipohkeh den diu ahi. Chujouvin vanleng chu ahung kihei in ahile asunga tou ho jouse jong chu aning langa kitatoh soh uvin, hichea kona hin amaho jong ahung kicha pan tauvin ahi. Seat belt ho bol thei thei ahin bol uvin, attendant ho jong chun passenger ho huhhingna thei dingin amaho hinkho jong ana phal uvin ahi. Captain Liu in bol thei thei abol in ahile ahung khoh che dan in aumin, hitichun vanleng chu ipi themkhat ahai in ahile, co-pilot Kai jong chu asunga ahung lut tan, chujongle vanleng malanga kot ni kihong theilou jong chu amachamin ahung kihong jeng tan ahi. Hitia kot akihon jou chun, hiche kot a kona chun hui hat tah in vanleng sunga tou ho jouse chu ahin jop doh kit got tan, attendant ho khat jong vanleng chung tan a ana kinai in, chomkhat jouvin oxygen mask ho jong chu ahung kile lha pan tan ahile, attendant hon vanleng sunga tou passenger ho chu ahin tohpeh uvin, vanleng che dan chu themkhat ahung phatdom phat in Wang in jong amalanga co-pilot le pilot pa umna langa kithopi dingin ahung phei tai. Hitichun vanleng che dan chu ahung khohse cheh cheh tan ahile, Wang jong amalanga ahung lut in, hiche pettah hin Captain Liu hin ahitheina chan in hailouvin hitia bathroom a ana bol tobang chu abol tan ahi. Co-pilot Kai le Captain Liu chu athi kigot phat in Wang in oxygen mask ahin tohpeh in, themkhat noijam a lensuh theina diuvin, tichun number ho chu amehpeh tan ahi. Air Traffic Office langa pat a hiche vanleng chu achesuh hi akimu phat in amahon jong ipi ham khat boi hitante tin akihounau jong kihoudoh theilouvin aum tauvin ahi. Hiti hi phat chun emergency landing bolna dingin mun themkhat a-on uvin, East Asia a vanleng leng ding jouse jong ana cancel uvin, fireman, doctor, nurse kiti ho le police ho hin emergency landing ahin bolna diuva hin kigongsa in ngah diuvin ana um tauvin ahi. Hiche vanleng chu holdohna thei dingin jet fighter thum jong hi asol uvin, Captain Liu toh kihoumatona thei dingin ajat jat abol u vanguvin ana kihoutho thei tapouvin ahi. Office langa um hon bol thei thei abol uvin, abol lona pen u chu ahile passenger ho hi dama hung kile dingu ti hi ahi. Passenger ho huhhingna thei dinga pilot pa khut a akingam tan, hiche pettah hin passenger ho jong hi alungvai leuvin aum uvin, ahivangin attendant hon kitup tah a seat a ana tousah uvin ahi. Chujouvin Binan in attendant ho chu amin khat khat in ahin kouvin ahile aban ban in ahin donbut tauvin ahi. Ahivangin alangkhat langa khat nu vanleng chungsen a kineinu chu athi tobangin aumin, ahivangin chomkhat jouvin akhut ahin dom touvin light ahin bol tai. Hiche akhut ahin tun lona pen chu ahile ama hin kaphanai ti hi vetsahna ahi. Chujouvin passenger ho le attendant ho chun hiche nu chu apahcha lheh jeng tauvin ahi. Thil umdan ho ahung khoh cheh cheh phat in Binan in vanleng sunga tou ho koma seat belt hoisen kibol uvin lang, oxygen mask ho jong ahitheina chan in nachang cheh uvin kiveng tum uvin tin ahetsah tai. Hui hat laitah chun Wang in oxygen mask akilah doh in office langa ho toh kihouna thei ding microphone a chun thu asei sei jeng tan ahi. Chuin office langa ho toh akihoudoh uvin amaho het dan ahin, amaho hin oxygen tampi heina hu akilah theina diuva hi feet 3000 ho tobang hi alensuh beu angai in ahi. Amaho lenna noiya mol ho hi 4100 ahi jeh hin, amaho hin kihinsona tei ding atiu le hiche lai lah a hi accident louva hung lengdoh dingu ahi. Vanleng engine khat set toh, vanleng amalang glass akeh toh, amaho dinga kihinso ding ti hi thil hahsa tah khat ana hitai. Ina amahon hiche thilsoh ahin jahdoh phat uvin amaho jong tija lheh jeng tauvin ahi. Amahon jong akinna thei chan in hiche thilsoh hi ana khogil uvin ahi. Hiche vanleng sunga tou ho chu a inkoten airport a ana ngah tauvin ahile, vanleng chu ahung lhun mong mong lou phat in a inkote chun complain ana bol tauvin ahi. Alangkhat langa boina chu ahung kibe cheh tai, ajeh chu amasang uva meibol vam keikei tamtah kivei chu aum kit tai. Hiche lai lah chu ilenlutna ahile, thina in ga kiholdoh tobang hiding ahitai. Hichun vanleng sunga tou hon hin ding kinepna ana nei tapouvin ahi. Amaho lah lou chang neo khat in naosen kap chu ahin sen thip in, attendant ho chun akham vang uvin athu ana ngaipon, aning langa asondoh in, bu kisotna ho trolley ho khat a chun ason in ahile, attendant ho khat chu ana kihasuh khah lheh jeng tai. Chuin Binan in jukham pa koma chun, tua eihon ikinepna diu hi ahile captain pa khut a um ahitai. Ama hi itahsan lou le koi itahsan diu ham tin jukham pa koma chun asei in ahile, vanleng chunga tou midang ho jong chun jukham pa chu ahin phoh thip tauvin ahi. Alangkhat langa Wang in Captain pa chu asuhlum na ding angaito in, hiche pettah hin amaho hin meibol vom keila hindohna thei tei ding tin avel uvin ahi. Captain Liu jinu in jong thilsoh ho chu ana ja in, ahivangin ama hi atija poi, ajeh chu ajipa in miho hi kitoh ma ahin lhut kit ding ti hi tahsan ana nei in, achanu koma jong napa hung kile phat le birthday party nomtah ibol diu ahi tin asei tan ahi. Alangkhat langa Captain Liu jong thimil tobang in aum in, achanu birthday aban u chu alungthim a amu in ahi. Chujongle vanleng sunga tou ho jong chu athimil kigo pai jeng tauvin ahi. Chupettah in Wang in Captain Liu chu ahin hoh khah tan ahi. Hitia hi ahung che sotna hile mi jouse thimil ding, vanleng jong autopilot a hung che ding, thao jong hung kichai ding, vanleng hi ana kitang dingin ana um in ahi. Phat chomkhat meilom peldohna dinga ahin velnauva Captain Liu in meilom kikah a hom khat a toldoh ding tin lungthim ahin nei in ahile khat ho in langa um hon jong ana lunggimpi lheh jeng tauve. Hiche laitah a chenauva hin suitcase, trolley kikoi ho jong hung kilehlha in vanleng sung jong chu athang jeng tai. In langa um hon radar a avetnauva vanleng chu radar a konin ahung mang tan ahile amahon jong hiche vanleng hi kitang ahitai tin ana lauvin ahi. Khat ho taona chu ana lolhing in vanleng sung chu ima tilouvin meilom lah a chun ache tauvin ahi. Chuin Captain Liu in ahitheina chan in vanleng chu ahin tol in ahile radar a ahung kithah mu kit tan. In langa um ho jong chu kipah lheh jeng tauvin ahi. Ahivangin amaho dinga lungnopna mong mong hi ana um naipon ahi. Captain Liu jong athimil kigo jengin alunggel a, hiche passenger ho kahuhhing dei, kahuhhing jou lou dem ti hi ahung kilang kit tan ahi. Chomkhat jouvin amahon jong hiche meilom lah a kona chun ahung lengdoh tauvin ahi. Vanleng sunga tou hon athi ding kihet phat uvin thil ana im ho chu aseidoh pan tauvin ahi. Upa khat in ajinu koma, kanatoh chunga nang koma jou kasei e tile, ajinun apetpet in ana ngaidam in ahi. Vanleng chunga tou dang ho jong chun a-inkote vailhahnan video ho abol uvin ahi. Phat chomkhat jouvin oxygen umna altitude nem lang ahin phah phat u hin co-pilot le pilot pan jong mask chun ahin kilahdoh tai. Chomkhat jouvin office langa ho toh akihoumat kit uvin hoilai a kalenlhah diu ham tin asei uvin vanleng ho chu ong thet in akingahsah uvin crew ho le passenger ho emergency landing dingin akigong tauvin ahi. Alangkhat langa reporter hon vanleng ipi ti ding ham tia live coverage abol uvin, vanleng sunga tou crew ho chun passenger ho koma, ihin diu ahi nai tin akipapana diu aseipeh uvin ahi. Vanleng chun tol ahin phatan ahile, vanleng chu alhai pei a kitang ding ahi tin mi jousen ana gel uvin, ahivangin asunga pilot thum ho chun akithotoh chat uvin ahin kham uvin ahile, vanleng jong chu ana kikham tai. Alangkhat langa operator ho jouse jong chu akipah tauvin ahi. Chuin passenger ho le crew ho jong chu alhisoh gam tauvin ahi. Captain Liu in jong thil jouse kei suhmo ahi, nei ngaidam uvin tin asei in ahile, passenger ho jouse chun kipahnan thumbs up lai ahin bol kit tauvin ahi. Chujouvin abanban in vanleng chunga konin akumlha uvin, hiche vanleng sunga thil mopo ho khat ahungin vanleng chu ahung ven ahile, vanleng hi ana lui phatna hi hiti hi ana hi dan ahitai. Chuin ahung dah in, Captain Liu chu nang hi pachat umtah le kineppi umtah pilot nahi tin asei phatai. Chujouvin Captain Liu in a-inkote phone abol in, in kahung vah dei tai tin asei in ahi. Pam langa passenger hon Captain Liu chu ana ngah uvin achung uva kipa thu asei uvin ahile, cabin crew le co-pilot teni jong chun kipa thu asei uvin ahi. Chuin vanleng sunga passenger hon a-inkote toh dam le bit in ana kimuto tauvin ahi. Hitichun film hi ana kichai tai. Hiche laiya kimu ho hi van le cabin crew ho ahiuvin, abana hung kimu ho hi ahile vanleng teni chu ahi. Hiti hin thusim chu ana kichai tan ahi. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.